Good evening. Ekj hab vondoag een Topic, wua ekj von räden well, wie aula woaren sajen, okay, daut hab wie von kjlien aun jehieet. Von kjlien aun woat ons von daut aunjegrillt. Wäm es daut bekaunt, daut wie woaren een Dach ver em Jerecht stonen? Von kjlien aun, nich? Von kjlien aun woat ons daut jesajcht, oba dee woat nich. Wan jie, veleicht es et bie junt aundasch jewast, oba bie ons wia daut soo, en onse gaunze Omjäajent, wie wudden väl jehieet von daut wie woaren noch mol jerecht woaren, wie woaren ver Gott stonen, wie woaren veauntwuatlich sennen. Oba wie hauden, woo wiet daut jinkj, daut wie musten soo väl Goodet doonen aus wie kunnen, hopentlich, veleicht woat daut uträakjent, nich? Hieet sikj daut irjentwäm bekaunt? Daut es waut et bie ons wia. Un vondoag well ekj räden, vondoag mien Topic es, de Aunfank es von, best du Angst ver daut Jerecht? Wan du Angst best ver daut Jerecht, dan woa wie vondoag waut met doonen. De ieeschte Johanes 4, Varsch 17 sajcht daut, daut Gott siene Leew bie ons gaunz aunjekomen es, wiest sikj doaraun, daut de Jerechtsdach ons kjeene Sorjen mea moakt. Wiels soo aus hee wia, soo läw wie uk en dise Welt. Hia, dis Bibelvarsch sajcht ons, wan de Leew bie ons gaunz aunjekomen es, dan moakt de Jerechtsdach ons kjeene Sorjen mea. De ieeschte Petrus 4, Varsch 7, doa sajcht daut, ieeschte Petrus 4, Varsch 17. Daut es Tiet, daut daut Jerecht aunfangt un daut Gott sien Volkj mott daut ieeschte väakomen. Un wan de Christen soogoa motten jerecht woaren, woo schrakjlich woat daut fa de Gottloosen sennen, dee Gott sien Evangelium nich jleewen wellen. Soo, daut sajcht hia von beid Sieden. Even dee, waut aul jerat sent, dee, waut Jesus aunjenomen haben, dee woaren uk noch ver em Jerecht komen. Dee komen ver em Jerecht, komen dee, waut jleewich sent, uk dee, waut nich jleewich sent. Bloos daut sajcht, woo schrakjlich woat et fa dee sennen, dee, waut daut Evangelium nich jleewen wellen, dee, waut et nich Jesus aunnämen wellen, waut et to Sied schuwen, nich? Soo, dit es eene sea groote Woarheit, waut wie väl von jehieet haben lang emma, oba dan opp eemol dan haben, räd wie sea weinich doavon. Oba dit es een Dinkj, daut woa wie een Dach aula entjäajenkomen. De Bibel, wan ekj dit met study deed, ekj vewundad mie, woo väl daut Niee Tastament rät, daut wie woaren ver em Jerecht komen, daut wie woaren een Dach ver Gott stonen un wie woaren jerecht woaren. Dee, waut jerat sent, dee woaren jerecht woaren fa waut dee jedonen haben un nich jedonen haben. Un dee, waut nich jerat sent, dee woaren jerecht woaren fa äare Sinden. Un dee, daut sajcht, dee woaren en de Fia jeschmäten woaren. Soo, de ieeschte Korinta 3, Varsch 11, doa sajcht ons de Bibel gaunz kloa, daut de Christen uk woaren jerecht woaren. Ekj well hia mol waut Varsch äwaläsen. Ieeschte Korinta 3, Varsch 11 sajcht daut: Kjeena kaun eenen aundren lajen aus dee, dee aul jelajcht es, daut es Jesus Christus. Opp disen Grunt kaun met Golt, Selwa, diere Steena, Holt, Hei ooda Stroo wiedajebut woaren. Oba jiedem siene Oabeit woat ver dän Dach komen, de Jerechtsdach woat daut ver dän Dach, woat kloa moaken, waut bliewen woat. Wiels de Dach kjemt met Fia, derch daut Fia woat sikj wiesen, von woone Sort jiedem siene Oabeit wia. Soo, dit sajcht hia ons sea kloa, daut dee, waut Jesus aunjenomen haben, dee woaren uk. Un ekj jleew, doa woat foaken sea ut aufgonen, soo, doa woat foaken waut väle Dinja jedonen, wäajen dee wellen haben, de Menschen sellen huach von am denkjen, nich von sikj selfst denkjen. Un ekj jleew, aule soone Dinja, wan daut nich de Heilje Jeist es, waut die doa aunjeleit haft, un daut nich es, daut du wellst best gonen, wan Gott die waut aunjesajcht haft, aules waut ut dien ieejnet Wellen kjemt un waut Menschen sellen seenen, woo goot du best un waut du aules kaust doonen, dan hast du am bloos aum Stroo jebut. Un daut sajcht, daut woat aula vebrennen. Un dan de 15. Varsch sajcht: Wan oba irjentwäa sien Woakj vebrennen woat, dan woat dee Schoden lieden. Hee selfst oba woat jerat woaren, oba mau jrod soo aus ut däm Fia jerat. Weet jie nich, daut Gott sien Tempel sent? Weet jie nich, daut jie Gott sien Tempel sent un daut Gott sien Jeist en junt wont? Wäa Gott sienen Tempel to Schaund moakt, dän woat Gott uk to Schaund moaken. Gott sien Tempel es heilich un jie sent sien Tempel. Soo, daut moakt ons hia sea kloa, dee waut doa jerat sent, dee waut doa eewjet Läwen haben, dee Dee kjennen, du kaust, jo, dee de gaunze Läwenstiet äwa jeprädicht haben. Wan daut nich met de rajchte Enstalunk kjemt un daut nich kjemt, daut Gott die daut aunjeleit haft, ooda du kaust, ooda irjentwaut Goodet, kjeena waut von Goodet, soo väl Goodet aus du west, daut es bloos toom seenen, waut Menschen von die woaren denkjen, daut es bloos een, dien Grunt es bloos toom, daut du west huach aunjeseenen sennen. Daut es aules dan, waut doa vebrennt woat. Daut es aules dan, waut doa woat Schoden lieden aum Enj. Wie sellen sea, ekj denkj aun de eene Bibelvarsch, wua daut sajcht, wua Jesus sajcht, wäa een Profeet soo aunnemt aus een Profeet, dee woat een Profeetenloon kjrieen. Like, daut es gaunz waut Besondares to mie. Wie brucken ons nich sträwen, daut wie wellen daut jratste sennen, daut jratste aunjeseenen sennen mank Menschen. Wie woaren dän Loon kjrieen, waut ons traa woat kjrieen doonen, well, nich kjrieen doonen, waut wie jedonen haben, doonen, waut wie jedonen haben. Aus wie haben daut ut Aufgonst jedonen, ooda wie haben daut jedonen, werkjlich, wan wie haben Metleid fa Menschen un wie deenen Gott, nich? Daut es een groota Unjascheet, aus wie daut doonen fa Menschen, toom aunjeseenen sennen, ooda toom, auf wie daut doonen, toom werkjlich Gott deenen, daut Menschen, daut wie Metleid haben fa Menschen. Un de Farisäa, dee hauden sea dän Trubbel, daut dee wullen aules fa Menschen doonen. Dee wullen irjentwua bie Gott stonen un bäden, dee wullen irjentwua, bloos aule Dinja soo, daut de Menschen an sullen huach aunseenen un Aunerkjanunk jäwen. Noch eene Städ, wua ekj well läsen von daut Jerecht, daut es en Openboarunk 20, Varsch 11. Un ekj sach eenen grooten, witten Troon un dän, dee doa bowen saut. Himmel un Ieed fluagen von däm wajch un wieren nich mea to finjen. Un ekj sach de Doodes, kjlien un groot, ver Gott un dän Troon stonen. Un doa worden Bieekja opjemoakt. Doa wort noch een Buak opjemoakt, un daut wia daut Läwensbuak. Un de Doodes worden doano jerecht, waut en de Bieekja von äare Woakjen jeschräwen wia. Daut sajcht en dän 11. Varsch, wie woaren ver dän, woa wie Jerecht jäwen, ver dän woa wie veauntwuatlich stonen. Un daut sajcht, Himmel un Ieed fluagen von däm wajch un wieren nich mea to finjen. Wie jleewen, wie woaren irjentwaut vestäakjen, wie woaren irjentwaut unja ons Henj hoolen vestäakjen, doa woat nuscht doonen. Wiels Gott, dee weet von ons deepste Hoat un dee weet aules, waut met ons steit. En de 13. Varsch sajcht, un daut Mäa jeef de Doodes rut, dee doa bennen wieren, un de Doot un de Hal jeewen de Doodes rut, un dee doa bennen wieren, un jieda eenen wort doano jerecht, waut siene Woakjen jewast wieren. Un de Doot un sien Rikj worden em Fia jeschmäten, daut es de tweede Doot. Un wan irjentwäm sien Nomen nich en daut Läwensbuak jeschräwen wia, wort hee em Fia jeschmäten. Daut es sea kloa, wäm emma sien Nomen nich en daut Läwensbuak jeschräwen es, dee woat em Fia jeschmäten woaren. Un dee, waut doa jerat sent, dee woaren doano jerecht woaren, waut dee nich jedonen haben, ooda waut dee hauden kunt doonen un wan dee daut nich jedonen haben. Daut, jo, krakjt om Gott deenen un aules. Wie jleewen veleicht foaken, oba wie sent aul wahrscheinlich goot, nich? Wiels ekj wunda mie, daut wie wieren jrods bie een Restaurant toom Äten, dan, jo, schnackt ekj dan kjlien bät opp von een poa, twee Couples, waut doa romdreewen. Nu, schnackt een kjlien bät opp, dee, ekj kjrieech bloos een kjlien bät hia, oba dee funk uk aun met aun von Jesus vetalen un säd dee een Maun doa: Aules, waut doa nich von Christus es, es jäajen Christus. Un doabie haud hee aul, haud siene Fru aul een Zigarett, un wull rutgonen un een Zigarett aunstekjen. Like, wie seenen jo emma aundre äare Trubbels, rein fuaz, aundre äare Fäla, dee seenen wie rein krakjt, nich? Oba onse, wie sent foaken soo blint, daut kjenn wie nich seenen, dee seenen wie nich. Daut, wie seenen väl leichta aundre äare Trubbels aus onse ieejne. Ekj wia de hopninjsloos veloaren, oba ekj 34 Joa oolt wia, bat ekj mie bekjieed. Un ekj docht emma, ekj wist daut aul, ekj jrund mie schent nich fa daut Jerecht, ekj jrund mie schent nich fa waut et noch mol wudd doonen met mie, wiels mie sach daut schent nich schwierich, daut ekj noch mol wudd jenuach Goodet doonen kjennen, om em Himmel komen. Oba ekj kunn noch emma somebody seenen, waut doa schlajcht wia, saj ekj. Menschen äa Hoat, daut es, onen Jesus, daut es wicked. Dee sent werkjlich sea, like, wie kjennen daut rom ons aulawäajen seenen un wie kjennen daut von de Bibel ut seenen. Like, Kain, dee schluach Abel doot, nich? Bloos wäajen Aufgonst un bloos wäajen dee haud, nich, Gott neem dän sien Opfa aun un sien nich. Un daut oajad am soo väl, dän, met dän muak hee eng. Jakob siene Junges, de elste Breeda. Dee sent Josef, daut wia dän Jakob sien favorite. Daut wia sien aunjeseena. Un daut oajad de Junges aul, dan haud Josef noch een Droom, dan noch wada een Droom. Un dee Droom, dee deed ut, daut wia sikj een Dach aul ver dän kjneeen. Un daut oajad dee bloos gaunz jrasich sea. Dan wan Josef mott gonen siene Breeda gonen besieekjen, seenen waut daut deit, dan bereed see, wua see woaren dootschlonen, oba dan bereed Ruben daut, daut see nich woaren, dee woaren bloos aun een Loch nenn un sien Denkj es, hee woat an lota ruthalpen, nich? Oba dan komen de Ismaeliten, vekjeepen see dän. Daut uk kolde Menschen, dee sent daut doonen, nich dien Teenage Brooda. Soo daut vekjeepen, un woascht dän probably niemols mea seenen, because daut wia eene gaunz aundre Tiet aus nu vondoag. Dee vereisden met Kamelen un aules un daut, doa wieren kjeene Phones, aulsoo see dee noch eene Chance hauden, dee wudden doa von mol oppsieekjen, irjentwoo, om seenen, wua dee jebläwen wieren, ooda seenen see kunnen no Hus komen. Dee vekoften dän doa un dee es prachen doa, oba dee wia wajch. Dan dukten see dän siene Kjleeda aun, dän sienen straumen Rock noch aun Bloot aun. Jo. Dän ver Jakob brochten, jo, dän haben see omjebrocht. Like, wie sajen, wan wie jleewen, daut wie sent goot, daut wie sent goode Menschen, wie sent goot onen Jesus, wie sent goot onen dän Heiljen Jeist, dan sent wie sea oajch. Wie sent, de Bibel sajcht, daut es kjeena jerajcht, nich eena. Nu een kjlien bät aun Jona, von Jona räden. Een kjlien bät aun Jona aungonen. Un daut Jona, dee saul, dee Gott, dee säd een Dach to dän, hee saul mol gonen, de Ninewites woarnen. Daut wia eene City von 120.000 Menschen, ooda met äwa, sajcht daut. Jona 1 Varsch 1 sajcht: Doa kjeem eemol een Dach, wua de Herr to Jona, Amittai sien Sän, räd un säd, un de Herr säd: Moak die reed un go no de groote Staut un woarn de Lied, daut see woaren jerecht woaren. Dee sent doa sea schlajcht un ekj woa daut nich lang dulden. Like, dise City, doa wia daut, I don't know if daut uk soo wia en Sodom un Gomorra, oba daut sajcht, dee wieren sea schlajcht. Dee sellen emma gonen woarnen. Oba Jona stunt opp un meend, hee wudd vom Herrn wajchrannen un no Tarsis reisen. Hee jinkj no Joppa un funk een Schepp, daut no Tarsis säajlen wull. Hee betold sien Entrass, jinkj opp daut Schepp un fua auf no Tarsis. Soo wull hee vom Herrn wajchrannen. Un wie, dit es eene bekaunde Jeschicht von ons, nich? Hee moakt sikj opp, dit es dän Mensch sien Hoat, hee moakt sikj opp, jo, von dän Herrn woa ekj wajchrannen. Ekj woa nich gonen woarnen, because daut es am schwierich, nich? Dee rand daut jlikj wajch un nom Schepp, nom Schepp nopp, un dan, aus hee aum Schepp es, dan jeft et groot Storm, groot Ottwada. Dan woat de Mensch aula Angst, dan woat mol utjefungen, wuarom daut es een Staut jeft, un dan finjen see ut, daut Jona, dee rand wajch von Gott, nich? Un dan kjeem daut soo wiet, daut see dän aum Wota nenn schmieten un dan kjeem dan Gott lot een Fesch komen un dee schluckt dän opp. Un dan bäd hee doa bennen. Jona bäd aum Fesch un daut hee deed Buss doa bennen. Un dan, wan wie de 3 Varsch 10 gonen, äwa hab see no 3 Varsch 10, doa sajcht et: Un aus Gott sach, daut de Menschen äare, anyways, dän Aunfank, dän grad, dän Kapitel, wan dee Fesch dän haft no de Kaunt jebrocht, dan sajcht hee wada: Nu go no Ninive un woarn de Menschen doa. Un dit Mol dan jeit hee, un dan woarnt hee de Menschen doa, daut es eene groote Staut, dee, like, dree Doag ooda waut daut doa sajcht. Un dise Menschen, dee, nu woa ekj dän Varsch läsen, dee doonen fuaz Buss un froagen Gott no, veleicht woat Gott aundasch dan Metleet haben met an. En de 10. Varsch em 3. Kapitel sajcht: Un aus Gott sach, daut de Menschen äare beese Wäaj oppjeewen, wia am daut leet, waut hee jedreift haud, un hee veschoond an. Waut mie hia soo interessaunt es, dise Menschen, dee trakjen, like, wan wie wada trigj gonen, dee trakjen sikj Sakjkjleeda aun un dee doonen werkjlich vom Hoat Buss, dee, daut leet, waut see jedonen haben. Dan em 4. Kapitel, em 1. Varsch, un dan, dit jefoll Jona rajcht nuscht, un hee wort sea doll. Hee bäd toom Harn: Herr, es dit nich krakjt soo, aus ekj soo romjekomen, aus ekj tus aul docht? Krakjt wäajen dit wia ekj soo leicht reed no Tarsus to foaren. Ekj wist, du wieescht sea jensich un deetst die leicht erboarmen. Du best jeduldich un nich leicht doll met Menschen. Du best truhoatich, leeftolich un latst leicht no met strofen. Daut es mie sea interessaunt, woo dee daut oajat, daut de Menschen sikj omwenjen, daut de Menschen nu prachten, daut dee wellen, daut Gott an saul vejäwen, daut leet, dee fausten doonen, daut leet, waut see jedonen haben, waut see jeläft haben. Un disen, dee waut es Prädja, dee waut jewoarnt haft, dee oajat daut hia nu, daut de Menschen sikj doa haben, soo to sajen, bekjieet, ooda soo to sajen, dee haben, daut dee de Buße doonen, nich daut dee omwenjen von äa schlajchtet Läwen. Daut es Menschenhoat. Un dan de dredde Varsch sajcht: Ekj sie saut vom Läwen. Herr, lot mie doch stoawen. Un de Herr säd: Waut halpt die daut, die soo to oajren? Jona jinkj ut de Staut rut, Jona jinkj ut de Staut rut nom Oosten opp too, doa muak hee sikj een Schautendak un sad sikj doa unja dol. Hee wull eemol seenen, waut met Nineve passieren wudd. Soo, dee jeit en Darp rut un moakt sikj doa een Dak, een Schauten, nu woat hee mol seenen, waut Gott doa woat aula ombrinjen, waut Gott doa woat, waut aules woat passieren, nä? Daut es sea interessaunt, woo de Mensch jesonnen es, woo een Mensch nich, jo, daut Metleid haft. Ekj weet noch, wan ekj een kjliena Jung wia, soone Oajanis haud eena. Ekj weens. Wan ekj mienen Brooda kunn vekloagen, irjentwaut, daut hee hinja wäa oppjewoamt kjrieech, daut deed ekj. Nu, wan daut es passieet, dan wia mie daut scheen nich schod, dan Jung, daut scheen nich soo. Oba daut es bloos, woo een Mensch sien Hoat es met onen Jesus, nich? Wan dee noch nich jerepentet haft un Buße jedonen haft. Dee sent oajalich un dee sent fientlich jesonnen jäajen aundre. De Oajanis es väl jrata aus waut wie fa denkjen. Wiels, like, wan wie aun soone Sied Bibelstäden derchläsen, daut es sea toom staunen, woo een Mensch soo jesonnen kaun sennen. Oba een Dinkj, waut noch nich jeendat haft, haft daut von dan bat nu, daut Menschenhoat. Wie noch nich Jesus haben, wie noch nich Jesus aunjenomen haben, wie sent noch nich bäta aus dee dan wieren. De Nature, de Natua, dee es noch rein krakjt soo. Un en 11. Varsch sajcht daut, Nineve es eene Staut, wua äwa 120.000 Menschen wonen, es die daut nich schod om dee? Dee weeten nich soo väl von goot un schlajcht, daut see eene linkje von de rajchte Haunt unjascheiden kjennen. Un dan es doa uk noch aul dit Vee, waut saul mie daut nich äwa de Staut schod sennen? Dise Menschen wieren actually innocent. Dee deeden väl Schlajchtet, oba dee wisten nich, daut sajcht hia, dee wisten nich von rajchte no rajchte, linkje Haunt, waut see deeden, daut see actually schlajchte Dinja deeden. Wan wie Reema 3 Varsch 10 en Bibelvarsch haben, sent sea bekaunt, daut sajcht, doa es nich eena jerajcht, uk nich eena. Daut es bloos wäa wie sent. Onen Jesus, daut es wäa wie sent. Wie kjennen ons soo goot oppstalen aus wie wellen. Wie kjennen ons von kjlien Stoot noch sea goot un heilich oppstalen. Oba wan eemol kjlien bät doaropp aunkjemt, dan sent wie, dan flieen de Kjinja, waut ekj mol saj, nich? Dan sent wie sea foadich. Un dan woat sea vetalt. Un en de Reema 3 Varsch 23, doa sajcht daut, doa es kjeen Unjascheet. Aulemaun haft jesindicht un kjemt doaraun to kort, waut hee bie Gott sennen saul. Daut es bloos ons Nature, onse Natua. Wuarom jleew wie, waut een Mensch Sind deit, un daut een Mensch väl schlajchte Dinja deit? Because daut es wäa hee es, nich? Wuarom, ekj mott een Biespel jäwen. Wuarom jleew jie daut een Hunt, wan dee nu irjentwua opp een Noba forschen, wan dee een Hunt es, wuarom moakt hee emma de Rieej fuaz naut? Daut es een Hunt. Daut es waut Hunj doonen, nich? Wuarom doonen Menschen sindjen? Because daut es de Nature, daut es waut dee doonen. Daut es waut een Mensch ieescht mott nie jebuaren woaren, ea dee doavon rut kaun. Ut sikj selfst, dee kaun niemols rut. Wan dee veleicht noch kaun, eemol een poa Doag sikj, dan mucht et noch een Moonat sikj kjennen noch fein oppstalen. Oba dee es doa noch nich goot. Wan dee nu sien ieejnet Denkjen veleicht uk es, oba em Hoat es dee nich rajcht, em Hoat es dee nich goot. Gott sien Metleet fa ons Menschen es sea groot. Wie kjennen daut äwa un äwa seenen. En Johanes 8, doa wia de Farisäa von de Hauwe Mamel jerät, nich? Dee brochten doa eene Fru han, waut dan, hauden see daut aun Hurarie jetroffen. Dee wullen nu han, nu saul Jesus dee, dee wullen Jesus doamet vesieekjen, oba nu wullen see dee steenen. Daut es een selfstjerajchta Mensch, waut sikj daut denkjt. Oba waut sajcht Jesus? Wäa kjeene Sind haft, dee saul een Steen schmieten. Un schmiet kjeena een Steen. I don't know, de Bibel sajcht et nich, oba ekj wunda, auf daut nich oppjesat woat. Daut veleicht een krakjta Farisäa met daut wia. De Bibel sajcht nich, oba korrupt, soo korrupt aus de Menschen sent. Wan du en de Politik vondoag hieescht un aules, woo Unjabräakjunk, woo korrupt de Menschen sent. Dee doonen irjentwaut toom aundren em Trubbel brinjen. Un Jesus wist jieda eena en sien Hoat. Dan schreef hee de Psalm no bie Ieed. Ekj weet nich, waut hee doa hanschreef, oba wan dee sajcht, wäa de ieeschte, wäa nich jesindicht haud, dee kaun dän ieeschten Steen schmieten. Dan veleet see rein aula. Jesus kjeem fa de Hura, fa de Marda, fa de Sinja, fa de Kranke, fa dee, waut besessen wieren, dee, waut met beese Jeista besäten wieren, fa aule soone Menschen. Aule Menschen, waut em Trubbel wieren, waut en Sind läwden, waut jesindicht hauden, fa dee kjeem Jesus. Oba met een selfstjerajchten Mensch kaun hee nich aunfangen. Lukas 15. Dus een veloarna Sän, waut doa wajchjinkj. Oba wua fangt de Jeschicht aun? Wan wie dän ieeschten twee Varsch läsen von Lukas 15, daut sajcht doa: Dan brochten aule Taxkollekta un Sinda sikj noda no Jesus, om am to hieren. Oba, daut es een Oba, oba de Schreftjelieede un Farisäa grumsaulden doaräwa un säden: Dis Maun nemt de Sinda aun un at met an toop. Soo, dit wia de selfstjerajchta Mensch em Trubbel. Jesus, dee neem, dee jinkj met de Sinda toop äten un neem de Sinda aun. Daut wia een Problem jäajen Jesus. Daut, un doaropp, opp dit, wan de Farisäa am dit väahäwden, dan vetald Jesus dree Jlikjnisse. Eent von daut 99 Schop, wua dee aun eent daut holen jinkj, wua dee aule veloten un aun eent Sied jegonen, un von daut een Selwastekj, wua de Fru daut veleet, un dan von wua de Sän wajchjeit. De 17. Varsch sajcht: Oba aus hee to besennen, dit es wua de Sän aul wajchjegonen es, wua dee aul veloten es un aul sien Jelt derchjemachelt haft, wua hee nu dän sien Brooda horcht, dee haft daut aula vehuat un vemachelt, dee wajch. Daut sajcht et: Oba aus hee to Besennunk kjeem. Hee wia doa deep em Trubbel, hee wia doa gaunz unja, wist nich mea, wua hee han sull, dee haud nich to äten, dee haud nuscht. Oba wan hee Besennunk kjeem. Wan een Mensch sikj eemol to Besennunk kjeem, daut eemol sikj to sennen kjrieech, ekj sie een Sinda, ekj sie em Trubbel. Daut es wua Jesus, daut es wua de Däa opjeit. Daut es wua de Aunfank es, wua de, soo to sajen, de Kjlinja aunjedreit woat. Aus hee to Besennunk kjeem, säd hee to sikj selfst: Woo väl jemeede Oabeida haft mien Voda, dee jenuach Broot toom Äten haben, un ekj mott vom Hunga omkomen. Dee moakt sikj hia opp. Dit es de Key, wan irjentwäa sikj to seenen kjricht, daut dee es em Trubbel. Dee es em Sind, dee weet nich, wua dee waut hankomt. Un doa aun denkjen, De Jerechtsdach kjemt. Daut es krakjt dan, wua du woascht stonen. Dee kjemt. Un doa es een Dach to lot. Soo lang aus wie hia opp de Ieed wonen, dan ha wie noch emma Chance. Dan es de Däa noch emma, dan es Jesus met groote Oarms open reed, komt. Dan, dit es dän Voda sien Wuat. Oba de Voda säd to sienen Kjnajcht: Brinjt, dit es wua de Jud no Hus jekomen, brinjt eemol daut baste Kjleet häa, dit es 22. Varsch, un trakjt am daut aun. Nämt siene Haunt un streipt am een Rinj opp en dän Finja un brinjt am Schoo auntotrakjen. Soo daut baste Kjleet brinjen. Oba wie soo denkjen, wie sellen, de Bibel rät opp eene Städ, wie sellen ons Jesus siene Jerajchtichkjeit auntrakjen. Dit Jerajchtichkjeitskjleet. Wan dan vetuschen, Jesus well, de Voda well dän, sien Sän daut baste Kjleet brinjen, daut Jerajchtichkjeitskjleet. Hee well dän Rinj oppsaten. Waut bediet de Rinj? Toom Bunt moaken. Du best emma fa mie, du best emma mien, säd de Voda doa to sien Sän. Du woascht emma mien sennen. En dit 24. Varsch sajcht: Wiels disa mien Sän wia doot un es toom Läwen jekomen. Hee wia veloaren un es jefungen worden. Un see fungen aun froo to läwen. Dit Jlikjnis, daut rät aul gaunz kloa von de Niejebuat. Jesus, dee deed aul profeetisch räden, like, daut sajcht hee, hee wia doot un es nu toom Läwen jekomen. Wie sent aula jeistlich doot, wan wie jebuaren sent. Wan wie jebuaren woaren. Oba dän Dach, wua wie Jesus aunnämen, ons dän, siene Jerajchtichkjeit auntrakjen, daut Jleewen vom Hoaten un daut Bekjanen met däm Mul, daut Jesus es jestorwen un dree Doag vom Doot oppjestonen fa onse Sinden. Dan sajcht de Bibel, dan sent wie nie jebuaren. Oba daut mott vom Hoat jleewen. Daut mott, doa passieet een Endanis aun ons Hoat. Bloos saj wie jleewen, onse Frucht, onse Woakjen sent noch krakjt soo aus dee ea wieren, dan doo wie ons bloos selfst veleiden. Dan jleew wie bloos noch, bloos met dän Kopp. Daut es dän Voda sien Hoat. Oba dän sien Brooda, dee wia krakjt, daut mott jlikj wan sien Farisäa jewast, because dee wia fuaz gaunz vestalt un gaunz negativ, daut sien Brooda wia no Hus jekomen, daut hee nu, daut sien Voda noch von dän waut utreed, daut hee nu sien Voda schaftich wia un oppjeräacht wia un moodich wia, daut hee wia no Hus jekomen. Dee wia gaunz vestalt doaräwa. Johanes 3, Varsch 16, dän Varsch kjenn wie aula utwendich. Gott leeft de Welt soo sea, daut hee sienen eensjen Sän jeef. Aul dee, dee aun am jleewen, wudden daut eewje Läwen haben, oba nich veloaren gonen. Openboarunk 3, Varsch 20 sajcht et: Kjikj, ekj sto ver de Däa un klopp aun. Wan wäa miene Stemm hieet un de Däa opmoakt, bie däm woa ekj nenkomen un met am toop äten. Un hee met mie. Jesus steit ver de Däa. Gott well nich, daut een Mensch veloaren jeit. Un de beese Fient well, daut jieda Mensch veloaren jeit. Ekj kaun junt nich aula hia, lang nich aula. Lukas 4, Varsch 18, doa sajcht daut. Dän Herrn sien Jeist rut opp mie, wiels hee haft mie jewält, de Oamen daut Evangelium to prädjen. Hee haft mie jeschekjt, dee met een jebroaknet Hoat to heelen, de Faustjenomene to prädjen, daut see frie un loos sent, un de Blinje, daut see seenen kjennen, un dee unjadrekjt sent, frie to moaken. Daut es waut Jesus sajcht. Hee, sien Jeist rut opp am, daut Evangelium to prädjen, dee met een jebroaknet Hoat to heelen, de dee faustjenomen to prädjen, daut see frie un loos sent, de Blinje, daut see seenen kjennen, un dee unja Druck sent, frie to stalen. Daut es waut Jesus siene Mission wia, daut Evangelium prädjen, dee frie saten, waut unja Druck sent, un de Blinje seenen moaken. Aposteljeschicht 12, no, 10, Varsch 38 sajcht, woo Gott dän Heiljen Jeist un siene Krauft äwa Jesus von Nazaret jeeten deed, dee dan omhäa jinkj un Goodet deed un aule dee heeld, dee vom beesen Fient unjadrekjt worden, wiels Gott wia met am. Jesus kjeem, de Unjadrekjte frie to saten. Es hia bennen irjentwäa, waut noch nich de Däa opjemoakt haft? Wie eemol, wan irjentwäa es, bruck jie nich sennen von de Haunt opphäwen. Jesus well nich een Mensch, daut hee veloaren jeit. Un de Bibel sajcht, jieda Kjnee woat sikj bieejen ver Gott. Jieda Kjnee woat sikj bieejen. Oba doa es een Dach, dan woaren sikj väle Kjnee bieejen. Un dee woaren Gott, Jesus bekjanen, oba dee woaren dan noch emol veloaren gonen, because dee woaren daut motten doonen no de Auferstehung. Daut kjrieen dan waut von Kjennich, waut von King, waut von Governor, Prime Minister daut es. Jieda eena woat siene Kjnee bieejen, sajcht de Bibel. Jesus deed dan frie saten, wan dee von Krankheit, von Angst, Nightmares, wan de Nacht Grulen, wan jie drekjt sent, Oppression, like Nerventrubbel, Oaja. Aules waut de Menschen aun de Grunt brinjt. Hebräa 13, Varsch 8 sajcht, Jesus es deselwja jistren, vondoag un aule Eewichkjeit. Jesus deed daut dan un dee deit daut vondoag noch. Jesus kjeem nich, om dän Diewel kraftloos moaken fa sikj. Hee kjeem dän Fient kraftloos moaken fa die un fa mie. Jesus wia opp eene harliche Städ. Hee wia opp eene Städ, wua hee am nich jeboren wort. Hee wia opp de baste Städ, waut de es. Oba hee kjeem rauf aus een Mensch, dän Fient kraftloos to moaken fa mie un fa die. Daut wie kjennen Sieg haben, daut wie kjennen em Fräd läwen un Authority läwen. Wie brucken nich unja Sind läwen. Wie säden latst, wie wudden hia vondoag Deliverance doonen, aulsoo daut bäden, wan irjentwäa Jebäd haft. Ekj well hia een Jebäd leiden. Veleicht kaust du mie daut Background Music met Leeda moaken un ekj wudd froagen, wie aule wudden oppstonen. Ekj wudd froagen, auf jie wellen hia mie repeaten, nu sajen fa mie. Ekj well hia waut Dinja, wua wie ons woaren von loos sajen. Wan wie ons irjentwua to seenen kjrieen, dan woa wie nu daut, dan kjenn wie noch emol, dan kjenn wie noch emol no väaren komen. Wiels de Bibel sajcht gaunz kloa, Jesus sajcht gaunz kloa, wua doa twee ooda dree toop sent, doa es hee enne Medd. Soo, wan wie met irjentwaut Trubbel haben, nich mol bloos Trubbel, wan wie wellen irjentwua aum Gloowen wausen, wie wellen ons irjentwua eene Entscheidunk jemoakt, daut wie wellen wieda no väaren Wajch gonen un wie wellen Gloowen haben, sieekj die een Brooda ooda eene Sesta, bäd, woa wie toop bäden un moaken dän Fient kraftloos. Soo, wan wie ons humblen un bäden un ons unjarenaunda om sikj oppbuen un Moot toospräakjen, dan moak wie dän Diewel kraftloos en ons Läwen. Ons deemootjen es de ieeschte Staup, daut wie de Däa opmoaken, daut es de ieeschte Staup, om daut de Fient en ons Läwen kraftloos woat. Voda, ekj dank die, daut du ons hast frie jemoakt, daut du hast dien Sän jeschekjt, daut wie kjennen loos sennen von aul daut Beese, waut de beese Fient haft en de Welt jebrocht, von aules, waut wie haben jejleeft un dän siene Läajes un dän siene Dinja, waut hee haft opp de Welt veschoden jebrocht. Ekj saj mie loos von dän Jeist von Krankheit. Ekj saj mie loos von Depression, unjadrekjt sennen. Ekj saj mie loos von Lieejen. Ekj saj mie loos von veleiden loten. Ekj saj mie loos von doll sennen. Ekj saj mie loos von Bettanis. Ekj saj mie loos von dän Jeist von Kontrolle. Ekj saj mie loos von Angst, von Forcht. Ekj saj mie loos von Jebungenheit. Ekj saj mie loos von dän Jeist von Hurarie, von Lost. Ekj saj mie loos von Confusion, von derchenaunda sennen. Ekj saj mie loos von nich wieet, waut wieet sennen. Ekj saj mie loos von dän Jeist, waut de Welt doot moaken, ombrinjen. Ekj saj mie loos von Jankren. Un ekj saj mie loos von Jetta aunbäden, waut aules, waut ekj mie selfst hab jedeent. Un ekj saj mie loos von selfstjerajcht sennen. Voda, du hast aulem jehieet, du hast jieda eensem jehieet, jieda Hoat jehieet. Ekj bäd, daut du woascht ons hia jlikj em Hoat nenkjikjen nu, du woascht ons jlikj convicten, wan wie irjentwua von irjenteene dise Areas haben Trubbel jehaut, wie haben ons loosjesajcht von daut. Ekj bäd, daut du woascht ons frie saten. Wie woaren hia eena fa dän aundren bäden, wie woaren hia ons hia opmoaken, eena to dän aundren, un wie woaren dän Fient en ons ieejnet Läwen kraftloos moaken. Wie woaren dit daut doonen, waut du, wie woaren daut aunnämen un daut läwen, waut du ons jebrocht hast derch dienen Sän Jesus Christus. Jesus haft ons Frieheit jebrocht, hee haft ons Leew jebrocht, hee haft ons Jerajchtichkjeit jebrocht. Hee haft ons jebrocht, daut wie kjennen frie sennen, daut wie nich brucken unjadrekjt sennen. Voda, ekj dank die doafäa. Dankscheen, daut du best soo goot meenent to ons un daut du ons frie satst. Amen.